ro lua pui bung ni na ziak tu LR ren thei tlangwal zarwal te mewin nula mel tha ro lua pui an han zong chu an thomana in an dap zau hle mai in lam le thlam lama le to lowin mun zol rai nuam la ya buk pariat ngot sa in anin kulta a in atanga an chua khan kar khat la tur bu fai an keng sa diam ani ro lua pui u lian thanga le a thian te pon an thlam an thleng ve cha anu in alo hu chuan lung che takin alo tra khuma lian thanga chuan kanu lungai lutuk su ma mi chu kan hmule em mang a u ka oma ka mu ma chu ka zong don ani khoi hmuna po omsela a thi emo anung emo ka mu ma chuan ka chol lawang ti in a han thlamwana anu lung che zual are chuan chol khomwang rei lowin anol pui ho zon na lampanin an chuak le ta a anau bom na tui khur an han thlenga an han hoi kwala nu ma a pher veng vung to in nu chuina chi zia zang om to lo midang tamjok ria buk lampanin an kal le ta a buk an thlen phei chuan ni po atla suar to a walu pa le midang te chuan thatak a lo lomin e kha thanga in lo thleng theimo in chiteng te po chu in zo man om si lova hei van duaina in tiang hian min nang le ta si a ti in an lo lom thiam hle a an zon dan chan chin te lo hrilin atuk lama an chet lak dan tur te an han soi luama aruk tak chuan an be dong chan der to a ma se chu tiang lam ero an soi ngam lo thung lian thanga chuan hei kan du wang po ni lovin he tiang hi kan ni ta si a kan chiteng po kan du khop kan teng man lo kan ron kal san taphot ani in za omin mizo tlom ngai na hi chu awan hlu em engtika ama kan rul thei don si lo chewa tha le zung le na tul kal sanin mani in lumpo a mu thei lowa tianga in han om ka mu hian aro pui ka ti in chungkhua nun in than na te in tlom ngai na te hi tam taka rulet chewin mal som mol chew ro se a han tilet ve a bu ka lutin an bung ruate an han da a tleirol lam e rel ten cho e anin pe to thu an ron soi awangin walu pa te chuan thanga ha deuh maula a thim tak tak ma a kan in e fel lo chuan a boi thla ka nge i e mayangu o a han ti a lian thanga chuan e khai ha lowe a ven thon tur kanom lowe a han ti ta ka chuan cho e chu rol thar te chuan an han siam ta a au pa berin a han bara e yangule a han ti a puar takin an ei talhoma choi kham chuan an han thu khomwanga a then meilum an aya a then ero an mutbu a an tluzal thunga chhun lama nileng vanwaya an te wangin an chaw hlom deuh ani ang mitlem te chawin meilum an aya an ni ho po rei ai lovin mutzai an rel vele tamai loma buk dang po an thom are ma hlom tho mai mutna an ti ti hloma jing tho ma angaya wangin tui takin an muhil talhoma jing taka thoin hun sang sanga in sem darin walu pa then khatten e an rela nileng a an zon po in engma niak le nu ma om ang mu an nei lo ram hnuai ngodur le tri bioma she om ti mel reng reng om lovin cholkar khat ngot an zong to a beidon na lo chuan mitin thin lunga mun achang to lo na atulin bu par lak a hun don na ya bu zem tur chak lak ngai nen anol puin an zon na chu ti topin lian thanga le tlangwal panga te ero an la chambang don ani kholama chuan puchalji ka te chuan khongai tu an ngai in leng po an thanem viawa ro lua puin nu hian atwar maya at pha lek lek ani afanu nei chun nula fel le mel tha khotlang in an fakron chin hriat lawa akhwang cher bo mak mai chu rap thlak an ti in an tur pui hlom ma tun ma in tiang thil hi ala thleng ngai lawa kumli liam ta khan pual lenga thlang ta ang mai in ram chuak thian dun pahni an bo mak ve to ani ma se an ni ero chu an hu deuh fe a an bom rang te an silai te le anip te pui te an muthung ani ro lua pui u lian thanga le tlangwal panga te ro kha mun la zo ka insonin an riana tanga hlatak maya insonin chonu thlang hera ria buk sual na rem chang an muwa wangin anin ngat ta a
chol khomuang lowin buk tur chak la in an chuak sang sang hloma an ria buk suan na lai vel hi hringmi la kal ngai lo na ang mai hian thing alianin thing a te chuan hrui hnok azam bukin a hnok rep rup maya thing toy sa tur po awangin wa zaw angai hle ani harasa takin chak an la khoma a thenin buk an siam mol mol boka anin pe thokhat to in an han om khoma an buai atalanga an thian pakhat om lo po an lo hre chang reng reng lo maya lian thanga chuan khonge ro lu ra hi in mu em chak la a chua khan a lo let kam humi a lo a han ti a midang te po chuan ke po ka lo mu lo reng reng an ti hloma an han hre chuak chu mak an ti hlom le a zong tur in an han in buat sai ta hloma anaw zong tura chuak chu tia an thian pa a han bo le zel chu aril ru anuam lowin hre om ati em maya tlangwal pakhat hruain an chuak ta a midang pathum te po an chuak ve ta hloma an han aw thin chon tu reng reng a om si lo an han te kwala nu ma po awang hle mai lian thanga chuan buk atang chuan a han chui thale a fia lo dewa an kal lo na lampang dam lama nu ma amuta uluk takin a han chuya athing sa pakhat ada chu amupata a han chui phei zela a pia loka chuan thingkung lian zet hrui hnokin a zem kha avek zar du mai hi aloma chumi bula chuan ro lian nu chu a top tatlat mai ani a han hoi kwala a thing toy sa ale lam la chum lo a mu chuan a pan pheya a bul maya chuan tlangwal ro lian chu alo let reng maya man mo taka panin a han song bola hiam ero khoya ma amulo a zoi veka biak ero a shelo ani puak tumin a han in siam rema a potur chung lam a han mel zok chu a phuchiang kher mai le a han en chiana a mu chian chuan rul pui lian mai hian a chung hlam khat le a chan ve ang lek atang chuan alo en reng chu ni in chu rul pui chu hrui nok zinga alo in zem kwal chuat maya chu rul pui chu a khap fuk fuk mai ani chu rul pui rap thlak tak mai chu om nga in om reng thunga a lei tong chen don don in a chua zuk zuka lian thanga chuan rang taka puwa in man mo takin a chho puya mun rem la ya mutirin rul pui lama chuan a chuk le a silai chu uluk takin a en fela alu a uluk taka tinin a han kap dur maya chu vele rul pui chuan thom rap thlak pui pui chho in a in zem na thing le hrui hnok chu a cheta luai luai maya chiang takin a kap fu in a in hria a thian pa ro lian a om na chho ngalin a puwa a buk lama a chho pui ta ani buk a thlen chuan a thian dang te chuan makti mel takin an lowena ro lian a chu lo lavatin an mutira an ko po in a room tia tia ko reng reng a hre theimia lo tlangwal pakhat chuan liana isilai ka pu anu lok khan thom mak le rap thlak deuh mai kha kan hrezuya enge in chan chin te hriat awacha gom ve a han ti a lian thanga chuan an buk dam lama nu ma amu a chui dan te thingkung lian le hrui bom kha luk le zar duai bulani kho hrelowa awamu thu le achunga ru pui lian le rap thlak tak mai amu aka chan chin te a hril ta a midang ho chuan rap thlak an ti in a thom te kha rul pui thom ni thei in an ring tlat lo ani mang ang le na tuar thom a in pol nuai mai kha ani a cho e phota zing lama zufia adu thu lian thangan a soi chuan cho e an siama ani kham chuan meilum te a in ro liana ero engma ala shelo tui takin amu hil bor bor reng mai ani zana tui taka mu in zing an han tho chu ro liana po pa ngai takin a tho ve maya om dan hanenin engma hriat ane mel lo ani a thian te chuan kha rowa ilo harta mo imutui lutuka eng emo hriat ineem ti in an han zota engma hriat mu mal alo nei haulo an buk chak la a hon theilo awanga an zon dan vel an han hril chuan tlem chu hriat aneya khatia thing toy pakhat ka sa khan ka phei zela adang ka sat le kha abul ka sat chhum trep atang khan ka mut a chuak lutuka ka sat chuma aler lampo sat man lovin kamu hil tadai ni in ka hria ti bak hriat anei lo reng reng ani tuk thuan ei ma in arul pui ka chu athi nge thilo juk chian tur in avaena
an thlen chuan rul pui ruang hmuh tur a awm lo ma se a in ve na thingzar chu a kor a pil pheng phung maya shui in vet chuat te po alo veng de huau thei hial ani mak ati hle a buk lama tuk thuan cho ei turin an phei ta ani cho an hanei kham chuan an ram mut chan ber nula ro lu pui zong turin an pen chuak le ta hloma in chen rangin ma ni kalna mual muala an kal ta hloma ral kata chuan tlang lian tak mai apang vel chuak deuh tho a kham rang ruai mai om chu ro lian a chuan a thlir vong vonga lasinula an soi a hre thina a om po hi a ring ngai me ulowa chu tlang lian pui mai le a kham rang ruaya chuan pi pu ten an soi thin la si te an chen a ring ve ta hial ani nileng a awa kwal po in om zia om lowa beidongin an bu ka anin mukhom le ta diala nithum aliam po in mason na a om lo an wa thui pok le awang tul tul an ringot mai ani cholkar ni lai an ria to wangin bu fai zan tam riak an nei to lowa atu ga hon mai chu an ril ruk ve ta thloma lama hongin an lo an thlen chuan an bu te chu alo in seng zo vek maya thlama an han lu ta khumuang lowin in lampanin an kal le ta an ria hlana bu lu an lo chu zo man vek alo ni in chu mai uang lo takin an han thlenga ma ni in lampan thewin an kal sang ta hloma lian thangan an in alu chuan apa chuan e khai mama in lo hong ani mo ti in a phurte a han choi thlak saka apa chuan kan van duai khotlang tlom nga in kan bu po min seng sak vek maya alo mom rual in a za thlak viau boka enge ma mi chan chin chu be se omte om em a han ti a lian thanga chuan a beidon thlak thu le an buaina to dan te chu a han soya ama a wa chua le atum thu a han soi chuan apa chuan mama hei chen kan zong to a kan beidon san mai angai to ani beidon top nan du le voi khatte chu han chuak le la tuar dan kan thiam mai angai ani hi atita a lian thanga hian an khuwa hian mel du aneya thanpui ani a thanpui nen hian kum khat anin zui to a thanpui po hian adu ve hle ni in alanga an chung kwa hi pali ni in thanpui naw thanpari le anu le pa an ni a lian thanga waleng po an lo lom thiamin an van duaina an torpui thu te soiluamin leng thu turin an han soma thanpui chuan ulian in van duaina wangin tun lai kan in mukhat hle mai pui chu kalai natin kawan khongai tak em damin mule tak angimo a han ti a anaw thanpari lo in rol ve ngalin ulian iom lo hlanin pem thar tlangwal laka tu emo chuan a phat san trem man chania alo ti ve man mo a lian thanga chuan chu parte pem thar kan nelo kan buai awangin hriat po kalo hriat lo chu a han ti a thanpari chuan man ni khan khothlang lam atangin chung kwa pakhat an lo pe ma nula pahni le tlangwal pakhat le an nu tar lam to an ni a an tlangwal so a mel thalu tuka kan khonula ten an thli thlai hlom riau in ka hria a han ti a thanpui chuan moya dot a hril che ni kha chu tiang kanin kara engma om lo zan thum chu aron leng ve to a min lo thik hlom em mai le nga la aron ti ve boka lian thanga chuan chu ching khwal wal laka kho chung mi te kan watlom mai mel ve khiang o in mual min liam san mayang ti po ka hlau hlel lowe ti in thanpui a han mel rala pem thar tlangwal lal luna hian silai nei si lo hian sa ala thei em maya khotlang mi pui mak ti po a hlo reng ani ante are lam to wangin lian thanga po ho zai rel ve to in a han dinga thanpui chuan ulian alam ha lom le in mu akha te reng nen thaleng dang to na lung herin min ring lola kan tiam thu di te kha run lui ale luan ma le lungtat apar ma zong rinomin aw mange ti a in thla in anin mang tha ta a jing khwa alo wara lian thanga po atum lok sa angin ram chua atuma a in siam mol mola bu fai cholkar ni zet la tur kengin ram lampanin a in hol chuak vele ta a aril ru chuan mami khoya tak chuan omang chemole voi khat tal mu le ka van cha kem i ru ro tal te po muila lung te po adam deuh tur ti in angai tu aneu newa
ama a thlir tlang lian mai apang kham rang ruai mai amu kha pan aril ruk ani anai the angber atanga panin chol khomwang lovin akal ngat mai ani ni avan lai zol thel to a chofak a han ril ruka athlang korote a chukin tui alo luang kerkera chulaya chuan cho afak ta a zial a han zuwang wanga atum ram panin akal le ta a ni suk chen vel ani to ang tia chuan tlang lian mai le apang vel kham rang ruai mai bul chu a thleng thlata hlol maya kham chor do le kal khan rem la ya te chuan phei zelin mun theng thonwam tak mai a han chuang kaya a han hoi vela pen nga or a pen ti chuan kham chor do a nulam hel thalu tuk mai samdum ngil tle siau mai chuan puan alo ta mel mela a han muthut maya ngun takin a hanena ram hnuai la lutuk maya kham chor do a nula puan ta a han mu chu mak ati in pi bu ten an soi thin la sila nu nge ani aringa ma se ngoi renga fi ari aril ruk ta zoka tuibur muam da aya re deu a han nga chuan chu nula chuan apuan ta lai chu da in a han tel fela api a puk deu ro panin a pheita lian thanga chuan en zui zela puk ni chia lo han ena puk kongka ni a langa chuan alu ta dai maya chu nula lu na chuan awa pheya hringmi ta na lu rual lowin alo puk hleka abak chu lungbang vek ani a han en chiang thin a han khoi vel thul lung hlir mai ani bok si beidong le maktir rutakin a pheisana mun dang pan don in athim thel to nen nula lu na bul maya chuan mun rem tak buk sak ngai lo awm boka ta chuan a in ngat ta a meite nunin mei cher a rol nunga tui choi turin a chuak ta a puk chung lama thung chuan nula lut ta khan anu hne na kanu karon lu ma deuh mai khan hringmi tlangwal in kapuan ta min thlir renga ka mulo amo ati a mulo om takin karon lu sana min ron zuin ron lu ve atuma lut theilovin kan in pia maya ria atuma so tlangwal so ka hria ani kan khon bol fa pachuan vorina manni a hringmi nupuya anei tak u naw pa lian thanga ani so anaw aron zong ani so kan lal le upa den tu man hringmi hne na soilo tur an ti hlat si a akhongai thlak mai a han ti a anu chuan ani chumole chome te po anei lawang chome tur va pela zana leng tur in va som ta che a han ti a lian thanga tui choi tur chuak po tui omna amu mai lo wangin athang rei viau maya kormong lam zong thazelin tui alo om hlek to a an chuk thlang dewa duma tui tling awamuta a van nei asiamin maulian pui mai alo oma achang so popin a han thu afaya azo to ga du amin abuk lam apanta a chun zom zel tur